Köyniñ birincisi. Müellif, Sevil Karaşay. Aman, Amet, sen kördiñmi? Ortalıq nasıl qarıştı ya, napacaqmız endi? 60 yaşındaki qadın bir ayaqtan başqa ayaqqa topallap, ocaqnıñ yanına adımladı. Odanıñ içi tınçıq ve renksiz edi. Qave pişirecegim, sen de içeceñmi? İçecegim. Başını telefonından alıp, yigit anasına baqtı: Sen bir şey ayta ediñ, ana! Hıyar aşa, mırıldandı qadın: Köyümizde erkekler qalmadı deyim, episi qaçtı, napacaqmız endi? Episimi? Apansızdan doğğan meraq telefonnı çetke almağa mecbur etti: Bay Server de kettimi? Sopa Alim da! Biraz daa ruhlanıp: Ya anavı Mami Eskender, o da zuvdı! Qadın oğluna baqıp, başınen salladı: Vay anam, bayram da bu, anaçığım! Amet yerinden atıldı, aman-aman qartal kibi ellerini yaydırıp, ağır avanıñ areketlerini tekrarlap başladı. Soñ sağ ayağından qısqa olğan sol ayağını köterip, çoban avasına keçti. Velide apte közlerini tavanğa çevirip: Yarabbi, balama sağlıq bermediñ, iç olmadım aqlını alma, naparım men bu delibaşnı bir özüm! Anaçığım, añlamaysıñmı, şimdi seniñ eñ aziz hayalıñ kerçekleşmek üzre! Angisi aceba? Mısqılnen tikilip baqtı Velide. Mına baq, Eska ketti? Ketti. Sabri ketti? Ketti. Osik ketti? Ketti. Şimdi ne oldı? Qozuçıqlar bir özü otlana. Çobanları yoq. Ne? Ufana, qızlar deyim. Tek başlarına qaldılar, şimdi boydaqlarını qıdırsañ tapamazsıñ. Şübesiz, bu menim şansım. Şimdi angisini istesem, özüme alırım. Oh, evimizniñ mına bu parçasını qurıp bitirsek te, soñ ekinci apaynı da almaq mümkün, o-ho-ho! Amet içindeki serotoninni tutamayıp, çılğın-çılğın oynamağa başladı: Tasavur etesiñmi, bir kereden ne qadar torun olur sende, a? Sen bunı istemediñmi? Vay tövbe, vay tövbe, seniñ ağzıñ aytqanını qulaqlarıñ eşitemi, tentek! Bular nasıl etip aqlıña kele ya? Şimdi ne vaqtı, ne de yeri degil. Yaşıñ otuzdan keçti, başıña aqıl kirmedi. Ayat devam ete, añlaysıñmı? Eñ azimi de qazanır. Mına ayt, maña davet keldimi? Yoq. Cedvelde adım barmı? Yoq. Demek, men mında qalıp, bütün qız-qadınlarımızğa saip çıqarım. Endiden de maña Amet degil, Azim Amet dep ayt. Bu, ayatımnıñ yañı saifesidir. Çıldırdı, vallahi çıldırdı, billahi çıldırdı, tövbe, tövbe. Qadınnıñ vayvaldamalarını cezveden qaçqan qave kestirdi. 33 kere qulvalla oqumasam olmaz ğaliba. Amet, Amet, maña karvalol ketir, yüregim tuttı. Soqaqta aqsap ketken qısqa boylu, santıraç kepkanı er daqqa tüzetken Amet köründi. Yüzü toqal, tebessümi çarpıq. Azbardan azbarğa baqıp, Amet, endiden Azim Amet, anası aytqan haberge isbat qıdıra edi. Amma da şans, amma da bereket, dep qomşu Anifeniñ evine burdı. Anife, evdesiñmi? Aç qapını, olacaq aqayıñ keldi! Delirdiñmi sen? dep qarşıladı onı Anife. Miyiñni tamamınen sattıñ yoqsa? Amet sol ayağını doğurtaraq azbarğa kirdi. Seniñ keskin aqılçığıñdan aylanayım! Pişirse bir qave, saña barıp yetkence eşek kibi boldurdım. Nefesim tutuldı, oturıp raatlanmaq kerek. Amet davetni beklemeden aşhanege kirdi. Qomşusından böyle arsızlıqnı beklemegen qız, musafirge isyannen baqtı. Amet, hayırdır, laflarıñnı añlatırsıñmı? Memnüniyetnen, gülüm. Saña elverişli teklifim bar, oturçı yanıma, bilgeniñ kibi, yigitlerimiz ketti, kim ne vaqıt qaytacaq, em de qaytarmı belli degil, sevgiliñ de, añlağanım kibi, qaçtı, sen ise endi 28 yaşındasıñ, aile qurmaq, ana olmaq aqqıñ bar, em de göñlüñ yañğız qalsa, men dayanamam, onıñ içün saña evlenmege teklif etem, bilesiñ de, men istenilgen bir adamım, şimdi ise, qabarıp turdı Amet, köyümizniñ birinci yigiti oldım, em de nasıl! E, em de nasıl! Künümiz saña qalsa, işimiz qartop, dedi qız. Teklif kerçekten de meraqlı ve beklenilmegen, başıma tola kibi. Anife yerinden turıp, qapuğa doğru adımladı. Belki de sen başqa qızlarğa aylanıp kelirsiñ, eminim, ilâki istegenler olur, buyur, dep, qapunı açtı ve musafirge yolnı kösterdi. Eh, Anifeşka, Anifeşka, dedi Amet, soñki peşman başqa duşman, qaveñ kerekmey, çapqalarsıñ sen daa menim artımdan. Bütün kün köyniñ birincisi evden-evge, soqaqtan-soqaqqa yürdi. Onı kimi acıdı, kimi mısqılladı, kimi üstünden küldi, kimi evden sopanen ozğardı. Zavallı Azim qaraman, yekâne yigit olsa da, çastı açılmadı, amma Qırım turğance kelinler de olur, deyler. Yarım kün içinde Ametniñ namı qomşu qasabalarğa da darqaldı. Aqşamğa ise bütün instagram onıñ aqqında laf ete edi. Sabasına Ametniñ evi yanında bir araba toqtadı. Uzun boylu, arıq adam kamerasını çıqarıp, syemkanı yapmağa azırlanmaqta edi. Şu arada maşna qapusı açıldı ve içinden 42-nci ayaq ölçüli krossovkalar köründi, olarnıñ artından beyaz kelinlik. Niayet, art oturğıçından fışnap-fışnap şişman bir qız çıqtı. O, bütün soqaqqa: Amet, Amet, çıq, apayıñ keldi, qıçırıp, etrafta şamata köterip başladı. Ne ola mında, dep çıqtı azbardan Amet, siz de kimsiñiz? Meşur yigitni körgen insta-qız operatorına: Tez, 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 başlayıq, canlı yayın ber, canlı yayın, dep avale etti. Nu çto j, dostlar, bu kün keldi, e, siz er şeyni doğru añladıñız, maña da bir prınts tapıldı, yüregimni oynatqan, esimni aldırğan, kelin tedbirli şekilde demetni eline alıp, devam etti: Anterim de üstümde, duvağım da başımda, biraz ağlamsırap, bugün biz evlenecekmiz! Kim belleysiñiz menim sevgilim olacaq, ım? Köstereyim! Pa-bam! Taze, sıcaq haberlerde oquğanıñız Amet Azim efendi! Olduqça piçimsiz insta-qız Ametke doğru çaptı: Sevgilim, seni ne qadar bekledim, ne qadar qıdırdım, sen mında, tsivilizatsiya keçmez, asfalt qoyulmaz bir köyde ekensiñ! Mına men, seniñ canıñ-cigeriñ, özüm keldim! Sen bahtlısıñmı? İnsta-qız Ametni köterip aylandırmağa başladı. Biz sennen eñ dülber masalda yaşarmız, sen, men, bizim dört balamız ve sarı mışıq. Bu kün kelgenine inanmayım, ui, meni çimçeñiz lütfen. Şu arada kelinniñ duvağı qoptı ve yelden Ametniñ anasına tam onıñ betine sarıldı. Mına kördiñizmi, dostlar, mına kakoy horoşiy znak, qaynanam duvağımnı tuttı, demek meni sevecek, men eñ çastlı insanım. Saba performansına soqaq adamları toplaşıp başladı. Ana, al saña kelin, Ametka, tamam saña köre, barem sen onı aqayğa çıq, baq nasıl küçlü ve cesür. Onen ayaqlanmazsıñ, eriştirip başladılar adamlar. Bütün bularnı körgen Amet şaşmalap: Ana, ana, qıçırıp, anasına çaptı: Meni bu canavardan qurtar, ana! Bütün eali talaqları qata-qata küldi: Anaşte, sevgi zorbalıqnen olmaz, göñül berseñ olur.